Ioe, le toeaina, ia manatua. Faapea ivi o le malauli lea faatusa le toeaina. E leai ni malauli ua faapea ni ivi. Oo le aso na a. Ala e le toeaina. Lako le toeaina fai lana, lana mea tausami a. Oso ko lo matua lau lau aku le mea ai a le toeaina. Lako lo ma lo matua. Ia, le ua fela lau malauli a. Mai lo le oso mai lo le toeaina fai mai. E ai fu pala a oso lo matua le ngai kami le ia ma oe a. Manatua la, o le aiga i Aukafa, se pei e, a, o le fale o le koiga, i kua le fai i kua, a, e i le fai i kua, a, ai lo ma le koiga. Faapea ivi o le i'a le lua mai taua mai faapea ivi o le i'a le faatusa le koiga. Apa ko le koiga i lalo, kongi fasi ulu kong, a, kongi fasi ulu kong. Mai lo ma le lomatua le koiga. Ia me fi langa ke nga'o mea ai e ke fua e whare ko ngunga le ia me koiga. Ah. Puri fua nga ke vai mas ngo e whapea ai me koiga. Sorry. Whalongolongo makua o le kaimi nga kango nga le kango ko le koiga le ia. Lea i luma le ulu. Sorry. Sai. E i malau di whapea. Sa sa nga le koiga le ia. Sa sa. Ayo. Sa sa ya koiga le ia. Ua ko ia man kua la e whapea le ua koiga whapea. Lea lo mar koiga whapea. Ia mo e foi maulu whapea lo makua. O popole lo makua. E mo nei e lea i le ia. Whaamanga lo mar koiga. Whaamanga le koiga. Sau sau maali e koko. Lea koi. Lea koiga. Ngā le uma e koko. Le ia. Mai ku ngolo ko fa me me tika koiga. Le kau poro koiga. Le kau poro koiga i mele. Me oso lo makua. Fai mai, fai mai lana tama. Sam, le koiga. Ah, oso ko marka mai kiki. Te, ah, ua vau nei. Fai mai kara koiga. Ese, ese. Ah. Ese. Nga le whaakafa ka le koiga. Le whai le ku. E vai, e vai o lua. Le o, ai, ke le kari e kaka. So ke whako le o i meri. Era kuma kuru whai. Ke le mari. Makua i uru malo makua nga le lako le vi. Le pa makua. O ai kali vere a inga nga. Ai le ai kua oi kua ofo. Ma. Ah. Ke mea. Ke la po whenga ko. Ah, o whera ke ke mila. O lau ke i.